Делан Элчано дийцина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис Сахьихь чохь деанчу хьадисехь: «من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو من شيء». Шегахь дерг мила валахь, шен бусалба вешин хьакъ, шен бусалба вешина цхьа зулам дина, цунна сий дайина хир цо, я цунна хӀума лачкъийна хир, я цунна хьакъ диъна хир, муьлхха шен бусалба вешин хьакъ шена тӀехь дерг мила валахь, боху вай Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, «فليتحلله منه اليوم», тахана дӀацӀанлойла и цунах, ша хӀокху дуьнен чохь волчул къематдийне ша валале, АллахӀана хьалха ша дӀахӀоттале, иза нехан хьакъах дӀацӀанлойла и, боху вай пайхамаро. «قبل ألا يكون دينار ولا درهم». Динар, дирхӀам, ахча шена чохь ца лелачу дийне ша валале, оцу къематдийне валале, АллахӀана хьалха ша дӀахӀоттале. Нагахь санна цо и хьакъ хӀокху дуьнен чохь дӀа ца лахь, хӀун хир ду, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته», цунна дика Ӏамалш елахь, цунна и дика Ӏамалш вукхунна дӀалур ма ю, цо цунна зулам динчу барамехь, цо цунна хьакъ диъчу барамехь, цунна тӀехь долчу хьакъ барамехь. «وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه». Нагахь санна цунна дика Ӏамалш яцахь, я цунна дика Ӏамалш дӀалуш, дӀалуш чекхйевлехь, хӀун дийр ду боху, вукхунна къинош хьа а эцна, хӀокхунна тӀетосур ма ду боху вай Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Вай бусалба вешина я вай бусалба йишина вай цхьа зулам динехь, цунна сий дайина, я цунна хӀума лачкъийна, я цунна хьакъ дайина, оцу хьакъех вай хӀокху дуьнен чохь вай дӀа ца цӀанлахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь вай Ӏамалшций дӀадала дезар ду вай, вай Ӏамалшций кхочушдан дезар ду вай. АллахӀ Дала лардойла вай иштта хӀуманах. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.